Хәерле иртә! Мин Сабын булам. Бөгөн һеҙгә үҙемдең көнөмдө күрһәтәм. Беҙҙең тирмә. Бында йәшәйбеҙ. Ҡатыным менән малдарҙы ҡарайбыҙ. Был минең ҡатыным. Беҙ яңы ғына туй уйнаныҡ. Ғүмерем, ҡымыҙ эс. Ашағас, эшкә лә китеп була. Бөгөн баҙарға ла барам. Бына бара торғас, ҡурай сәскәһенә юлыҡтым. Был беҙҙең Ағиҙел яры буйындағы баҙарыбыҙ. Бында теләгәнеңде алып була. Уралдағы иң тиҙ аттар ал. Бал алығыҙ. Иң тәмле бер бал. Яңы һөйөлгән ит. Ә был Мадьяр, башҡорттар менән ҡалырға булған. Тездән көз етә, терек яраҡ булса гел. Ә был апай Болгарҙан баҙарға килгән. Ҡатынды шатландыр, алтын алып бир. Баҙарҙа дуҫым Айбулатты осраттым. Һаумы? Һунарға барайыҡмы? Барайыҡ. Беҙ бер-беребеҙҙе бик күптән беләбеҙ. Уғыҙҙар һуғыш менән килгән ваҡыттан уҡ. Әммә һуғыш тураһында һөйләмәйем. Бик күп дуҫтарҙы юғалттыҡ. Ысын башҡорт үҙ ерен яҡлай, әммә бүтән ергә бер ваҡытта ла һөжүм итмәй. Беҙҙең ерҙәр бик бай. Һыуҙары балыҡҡа, урмандары ҡырағай йәнлеккә тулы. Сабин! Ана ҡуян йүгереп бара! Итте эшкәртергә кәрәк. Сабин, мин өйгә ҡайтам. Күрешербеҙ, дуҫым. Хуш, Айбулат, улдарыңа сәләм әйт. Итте өйгә алып ҡайтырға кәрәк. Сөнки иртәгә ял. Сабин, минең яңылыҡтарым бар. Бик шатлыҡлы яңылыҡтар. Беҙ бала көтәбеҙ. Тормош үҙ юлы менән бара. Ауырымағыҙ. Һау булығыҙ.